kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda Madzulo buno ndi nkhani zathu mwa tsatane za 7 koloko koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Zipani za Democratic Progressive DPP ndi Alliance for Democracy AFOD zikuyembekezeka kukhazikitsa manifesto ndi kampeni la mulungu lino. Bungwe la zisankho la Malawi Electoral Commission likulimbikitsa ntchito yophunzitsa anthu nkhani zokhudza chisankho. Ndipo mu nkhani zina Madzulo buno akuluakulu akupitiriza kupempha anthu kuti agwirane manja pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhala limodzi madzulo ano. Nkhani yathu yoyamba, zipani za Democratic Progressive DPP ndi Alliance for Democracy AFOD zagwirizana zogwiritsa ntchito manifesto imodzi. Akuluakulu a zipanizi alankhula izi kutsatira mgwirizano umene zipani ziwirizi zapanga. Kutsatira mgwirizanowu, mtsogoleri wa chipani cha AFOD Enoch Chihana adzakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa Ziliko ngati chipani cha DPP chidzapambane chisankho chimene chichitike mwezi wa Mawa. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha DPP Samia Suleiman wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti manifesto a zipani ziwirizi ndi ofanana. Zipani ziwirizi zikuyembekezeka kukhazikitsa manifesto wa la mulungu lino komanso kampeni la mulungu lomwero masana. Izi ndi zina zomwe a Suleiman anauza atolankhani lero mu mzinda wa Blantyre. Uthenga waukulu ndonena kuti Mawa ndi tsiku limene amalawi takhala tikuyembekezera. Takhala tikuona ma manifesto ena mbuyomu, manifesto ngati akuwerenga nthano, manifesto akupitiriza manifesto yawo yomwe ya 2019 tizapanga mpaka naye nafe timwalira ndithu zosanachitike. Mawa ndi tsiku limene amalawi akuyenera kubwera ndi kuzamva mfundo za manifesto ya DPP ndi AFOD. Muli mfundo menemu zimene zikukhudza amalawi pa ground. Mavuto amene amalawi tukumana nawo tsiku ndi tsiku: kusowa kwa chokudya, kusowa kwa forex, ma business apita pansi, kusowa kwa mankhwala muzipatala, kusowa kwa zipangizo m'masukulu mwathu, kusowa kwa mafuta. Lero ndikhulupirira kuti nanu apa mwasiya magalimoto kunyumba makwera kabaza, mafuta kulibe. Kodi tipitirire ndi zimenezi? Manifesto yathu ikunena mavuto amenewa komanso kupereka ma solutions. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha AFOD Michael Taulo watsindika kuti zipani ziwirizi zili ndi mfundo zofanana. So tunena kuti tikufuna boma langa tilapita limene andatenga boma lija linakhala stable, osakwera kwa katundu, dolo sagwa, osatani nkuyenda nalo 6 years. We believe tikukhulupirira kwambiri kuti ndiye khai amene angakwanitsa. Kodi ife AFOD tikukhulupirira bwanji? Tikukhulupirira kuti zimene a professor athapita mthakana achita pokali zimene so timaganiza kuti ife tichite. Zimene so a professor mthali kakonzeka kuti achite zimene so ife tinakonzeka kuti tichite. So tanena kuti we sit kuyenera so kuzipanga so separate. Ife yotereko we are one using the name democracy as manzanga ina napanga kale lero tunena kuti Democratic Party komanso Alliance for Democracy point zathu, mapira zathu, skeleton yathu yomangira dziko lino ndi imodzi. Ndi chifukwa chake tikutsimikizana malawi kuti TNT support Professor Peter Mutharika komanso Vice President Jen Center of Innovation and Incubation yalimbikitsa ntchito yo falitsa uthenga ujenjeza za kuopsa kotaya zinyalala makamaka plastic mosayenera. Selina Tambula ali ndi nkhani yonse. Achamveka ati maplastiki amaononga za chilengedwe ndipo ichi ndi chifukwa chake akutola maplastikiwa. Kwambiri mu Blantyre market tina sesa not only kutolera ma plastics koma tina sesa so kumakonza I know silinga masese nthawi zonse komano
kuonesa kuti tikusesa kaya tikupanga zimenezo anthu ena amatha kuonapo komanso chifukwa tikugwira ntchito sonda Blantyre City Council ndi amene akumathandiza so kuyenda nafe ndi alimbikitsa ndithu kuti zinthu zimene zichitika. Ndipo banki ya NBS inathandizira pa ntchitoyi. Mkulu wofalitsa mauthenga ku banki Sharon Jumbe wati iyi ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti Amalawi amene ena mwa iwo ndi makasitomala awo akukhala malo aukhondo. Uthenga omwe tili nawo ifeyo ngati banki ndizokuti zonse zimatha kuyenda tikagwirana manja tonse. Zimene maonera musukuti tabwera tokha ngati NBS Bank komano tapanga mgwirizano ndi a Center of Innovation and Incubation poona kuti ndi chinthu chofunika kuti tisamale dziko lathu makamaka kumbali ya ukhondo. Ndi ife tili okonzeka mwina pali anthu ena oti akhala ndi malingaliro ena otafuna athandize madera awo kumbali za ukhondo. Ife monga NBS Bank, your carrying bank, tidokonzeka kuthandiza mu njira zosiyanasiyana. Komanso hotela ya Protea ya Marriott Blantyre Riles nayo yathandizira pa ntchitoyi. Ndipo mkulu woyang'anira anthu ku hotelayi Beatrice Mangulenje wati ukhondo ndofunikira kwambiri pa ntchito yokopa ndi kusunga alendo. Fe kwambiri timafuna kuti alendo akangofika kuchokera malo amene afikirawo aone Malawi wa ukhondo musakhale zinyalala mu msewu komanso akafika even kumalo ogona ngati ku hotel aone kuti zinyalala tikuzigwisa tikutaya moyenerera tikuyika mabini osiyanasiyana malingana ndi mtundu wa zinyalalazo komanso tikutha kuzitaya moyenerera. Gululi linayamba kutolera maplastiki kuchokera ku msika wa Limbi mpakana kukafika ku Limbi Country Club. Pakadali pano konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ikugwiritsa ntchito ndalama zoposa 12 million kwacha pa mwezi pogula mafuta a galimoto yonyamulira zinyalala. Mkulu wa za umoyo ndi ukhondo ku konsoloyi Lilian Chirwa wati izi zikuchitika kamba kuti anthu akupitirira kutaya zinyalala mwachisawawa. Kuchokera ku Mzuzu, Bernard Muhone walemba ripoti limene akuwerenga ndi Eric Msikiti. Achirwa anena izi loweruka pamene Mzuzu Lions Club inapereka zipangizo zothandizira ukhondo za ndalama zopyola 8 million kwacha ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu ngati njira imodzi yokondwerera kuti kalabuyi yakwanitsa zaka 30 ikugwira ntchito zake. Iwo anati anthu akanakhala kuti akutsata njira zoyenera potaya zinyalala bwezi konsoloyi igwiritsa ntchito ndalama zokwana 6 million kwacha potolera zinyalala komanso ogwira ntchito okwana 50 pomwe pakadali pano amagwiritsa ntchito anthu 100 kuti agwire ntchitoyi. Timapanga ndi working capital ya 2 million myezi iwiri yonse yoti tikubwezeretsa komanso tikukonza zimenezi. Komanso zinthu zija zikatoledwa zimanyamulidwa kuchoka kuno kupita ku msiro. Pamene patimagwiritsa ntchito magalimoto amene amathiridwa mafuta. Komanso timakhala ndi zimabini zazikulu zimene zimakonzedwa. Mafuta okha ndi operation yonse simachepekera 10 million mwezi uliwonse. Ngati kuli service imene imatenga ndalama zambiri za kanso ndi service yoti ukhondo musite muno uonekere bwinobwino. Ndipo mmawu ake mkulu wa Lions Club Gladson Kuyeri anati ukhondo ndi nsanamira yachitukuko cha dziko lino n'chifukwa chake apereka thandizoli. Kenaka iwo anayamikira ubale umene ulipo pakati pa bungwe lawo ndi konsolo ya Mzuzu umene wakhalapo kwa zaka 30 zapitazi ponena kuti zathandizira kupititsa ntchito za umoyo patsogolo potchula chipatala chamaso ku chipatala chachikulu cha Mzuzu. Ku kanso ndi anthu a Mzuzu chomwe tinganene ife Lions Club ndiyoti katundu amene taperekayo amugwiritse ntchito apitirize kumasesa kupanga malo athu kuti akhale aukhondo kuti ikamazafika nthawi ya mvula ntchito izakhale yochepa zinyalala zonse zizakhale zitachosedwapo ndipo anthu asadzatenge matenda obwera chifukwa cha kusowa kwa ukhondo. Akuyeri anati ndi okhutitsidwa ndi mmene kalabu ya Mzuzu Lions ikukulira pamene kwabadwanso makalabu ena monga Anyika, Vipsha ndi Chitipa ku chigawo chakumpoto. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku Mataifa kukafika pa bwalo la zamasewero la Katoto. Kalabu ya Mzuzu Lions yapereka katundu monga mawilibala, mashovero, majombo, zotayamo zinyalala komanso masaje mwazina. Mukonera nkhani mwa tsatanetsatane mdzulo buno ukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zene zambiri posachedwapa.
Airport City Casino, now in Malawi. The world is shifting to green energy, and so should you. With NBM Green Finance, you can now power your home, your business, and your life sustainably. More and more homes are going solar. Electric vehicles, they are no longer just a dream. This is the future, and we're financing it. Join the revolution with National Bank Green Finance in partnership with Sky Energy and 265 Energy. Get a quote from our service partners or download a brochure from our website to get started. Go green, go smart with NBM Green Finance, partnering with you for a sustainable tomorrow. Popitira ndi nkhani zathu madzulo ano, bungwe la zisankho la Malawi Electoral Commission likulimbikitsa maofesala ake kuti adziphunzitsa anthu za chisankho kuti alimbikitse ntchitoyi pamene chisankho chayandikira. Mmodzi mwa makomishonala a bungweli Alimbikani Kamulongera amalankhula izi kumponera mboma la Dowa pa maphunziro a maofesala a mchigawo chapakati. Akamulongera anati maofesala awa ali ndi udindo waukulu pa ntchito yoonetsetsa kuti Amalawi akufikiridwa ndi uthenga okhudza chisankho. Mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe akumva zambiri kuchokera kwa Akamulongera. Mundivomereza kunena kuti takhala tikumva nkhani zochuluka zabodza, koma anthu awawa chifukwa choti amakhala pa constituency ina iliyonse ili ndi munthu amene atakuwakambira ndithu zimenezisi ndizofunikira chifukwa uthenga wa komishoni upita ndi anthu amenewa kunena kuti ayi chaka chino tuvota umo timavotera ndithu, kunena kuti kuwakhala chibaloti chimene tukatani tukachonga osati makina umwe akhala akunenera vanthu umwe akhala akunamira chifukwa linali bodza la nkunkhuniza. Komanso ndi omwe wanso amene afotokozere wanthu kuwatsimikizira wanthu kunena kuti komishoni iyi ikuonetsetsa kunena kuti voti yanu ikatani ikamveke ndithu, ndiye amene akatsimikizire kunena kuti kodi tikamanena kuti zotsatira tikagwiritsira ntchito makina komanso pamanja zikuoneka mwa mtundu wanji, kufuna kuonetsetsa kunena kuti icho chapamanja ngati chikasiyane chapamakina ndiye kuti panachitika zinthu ndi anthu amene tikutsimikiza komanso tikudalira kunena kuti ndi amene apite kumudzi kukalankhula ndi anthu. David Sapwe ndi Civic Voter Education Assistant ndera la ku mpoto kwa boma la Kasungu, ndipo ati maphunzirowa awathandiza kumvetsetsa bwino za chisankho. Okuti maphunziro amene achipinjanga yone kuti kunoko ndithu titenga kufunza kupya, titenga kuluso mfundo zofunikira kuti chisankho chizakhale chabati ni mtendere, chisankho chizakhale chopambana. Chifukwa zimene kuno tikauzaso anthu kuma kutsiriza kwathu uko zoyenera kuzachita pa siku zaponya voti pa 6 September. Ine ngati modzi amene kwangana kuza amenewa kumene kunikapereka uthenga wofunikira umene commissioner apereka mengani malamulo amene ali mu bungwe la chisankho. Pakadali pano bungwe la Institute of Policy Interaction IPI likulimbikitsa achinyamata kuti adzavote voti pa chisankho mwezi wa Septemba uno. Mkulu wa bungweli Nandin Patel amalankhula izi pazokambirana zimene adali nazo ndi ophunzira pa skulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences mu mzinda wa Blantyre.
Mawu ake mkulu ona chisamaliro cha chinyamata mboma la Blantyre apita Mizeja wati zokambira nazo zayenda bwino. Nkumano unalofunikira chifukwa choti achinyamata ambiri mene akukhalira ndi nyengo yomwe tikudutsayi akuyenda kuti alimbikitsidwe chifukwa choti iwo ndi amene achotengera cha mauthenga makamaka sachisankho zimenezo kuwalimbikitsa kuti akavote masankho amene akubwerawo. Chidwi cha achinyamata chilipo osalephera, zilipo ndithu zomwe zikuwabweza mbuyo, komabe ife ngati ofesi ya achinyamata tikuyesesa ndithu magulu athu achinyamata tiwongezeramo imodzi mwa ntchito zimene tikupanga kukhala mbali yolimbikitsa achinyamata kuti atenge pambali pa chisankho chimenechi makamaka kukavota ndithu kwa amene alembesa komanso kulimbikitsa ena. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Yoichi Oya walimbikitsa bata ndi mtendere komanso mgwirizano pamene chisankho chayandikira. Oya wanena izi pamwambo wa tsiku la Japan loweruka ku ofesi za kazembe wa dziko la Japan mu mzinda wa Lilongwe. Mwambowu unabweretsa pamodzi anthu ochokera m'mayiko osiyanasiyana zomwe Oya akuti ndi chizindikiro cha mtendere ndi umodzi. Wapa mpando wa bungwe la Malawi National Council of Sports Sunduzwayo Madise anali nawo pamwambowo ndipo izi ndi zimene anayankhula. Pea Malawi ndikola ngati kuti tiphunzirepo phunzi tisamanyoze chikhalidwe chathu zichika pasogolo tizaphunzitsa ena. Ndikola ngati kuti nzabwino kukhala ndi magulu ngati Mulako wa Lomwe, Umteto, kulamba kwa Chewa, nzabwino zonsezi. Koma bwanji titati tonse tapezana tsiku limodzi ku Big Kamuzu Stadium lingabebetu tonse ine ngoni ndipanda naso ndikalawe gondros wa awanea Mulako ame mutchula uchi ndikamulawe nayenso amenochi tida tipela mapanga ndikatilawe koma siku lawo akoko umafunsa kuti kodi izi mapanga bwana ndi amakuza history yake ukamatero kati Malawi ndikuti dziko lako kuli. Nduna ya zachisamaliro cha anthu Mai Jean Sendeza yafunsa Amalawi kuti agwire ntchito limodzi polimbikitsa ufulu wa anthu aulumali. Asendeza ayankhula izi pamene amakhazikitsa ndondomeko yolimbikitsa ufulu wa anthu aulumali ya chaka chino yomwe inachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Brenda Kayo. Asendeza ati ndondomeko zomwe azikhazikitsazi zithandizira kuthana ndi ena mwa mavuto omwe anthu aulumali amakumana nawo. Iwo ati mwa njira ina boma lidakhazikitsa thumba la ndalama la anthu aulumali kudzera ku nduna wawo. Ndipo Asendeza ati kudzera ku thumbali boma lidayika ndalama zokwana 1 biliyoni kwacha ndipo nduna wawo wafikira ndi thandizoli kwa anthu aulumali okwana 9,000 kunjira zosiyanasiyana monga za umoyo, za maphunziro ndi zina zambiri. Nafeso kunduna wathu makamakaso kumbali imene ya zathu aulumali kukhala kukuvutika kuti kupeze ndalama chifukwa za zina zimene zimachokera kwa azathu amene. Koma ngati boma tatsimikiziridwa ndi azathu akunduna makamaka nduna aku finance kunena kuti ngati khomo lina likutsekeka lina limayenera kuti lizitseguka. Kotero panopa tatsimikiziridwa kuti ndithu ndalama zopita ku nduna umene kuti poona kuti kodi nkhani ya azathu aulumali iziyenda bwanji akhala akutipatsa. Mawu ake wachiwiri wa pampando wa bungwe la Fedoma Askada Lewis apempha boma ndi anthu ena kuti afikire ndi thandizo lochuluka kuthumbali. Ambiri amene akhala kuti thandiza ngati Ziliko kumbali ya chuma chothandizira program imene kandi social cash transfer kandi public works program ndalama zawo zikunka zichepera. So ndikofunikira kuti boma lilowererepo lonjezere ndalama zimene limapititsa ku social protection. Ndondomeko zothandizira anthu aulumali zomwe akhazikitsazi zigwira ntchito kuyambira mchaka cha 2025 mpaka 2030. Nkhani zathu madzulo ano zathera pamenepa koma tisadasiyane na insomitu yake. Zipani za Democratic Progressive DPP ndi Alliance for Democracy AFOD zikuyembekezeka kukhazikitsa manifesto ndi kampeni la mulungu lino. Malawi Electoral Commission yalimbikitsa ntchito yophunzitsa anthu nkhani zokhudza chisankho. Ndipo akuluakulu akupitiriza kupempha anthu kuti agwirizane manja pa ntchito yolimbikitsa ufulu
wa anthu aulumali. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno kukanema yanu yokondeka ya Times ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Tikufunirani usiku opambana.